Hola amigos, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video y bueno, el día de hoy ya vieron estas masitas. Bueno, no son masitas, son como slime masita. Bueno, esto es, estira como slime. Se corta tal vez porque también es masita. Es como plastilina slime. Y hice dos colores. Y aquí en ese video se les enseñaré así. Miren, chequen esto, cómo lo tiro hecho bolita y se esparce como un tipo slime. ¿Lo ven? Y no se pega para nada. Y aquí está la otra más grande, que se suponía que era negra y se hizo gris. Que hago bolita. Ahí va cómo se va desplomando, véanlo. Pensé que se iba a ver. Ay, punto. Miren. Miren cómo va bajando y bajando. ¿Lo ven? Se pega un poco, pero la que no se pega es esta. Y bueno, les enseñaré a hacer esto que sé que les encanta. Si quieren lo pueden hacer crunchy o no crunchy, como quieran. Ok. Vamos a ver cómo es el tutorial. Bueno, rapidito, vamos a utilizar un bowl con una cuchara, sal, crema humectante, que sea humectante por favor, colorantes o pinturas acrílicas de los colores que quieras y harina de trigo, un poco de agua tibia y está bien. Aquí ya tengo todos los ingredientes, así que nada más les voy a decir cómo hacerlo. Bueno, haré poquita. Vamos a echar harina de trigo, que ya la tengo aquí. La segunda cantidad que quieran, la van a echar. Y luego van a echar poquita agua tibia. Luego echarán mucha sal y su colorante favorito. Luego echarán la crema humectante y empezarán a revolver. Y luego la van a sacar y si está pegajosa van a poner harina en donde estén haciendo esto, o sea en una mesita o algo. Y van a empezar a jugarla con las manos y se va a ir haciendo pues táctil porque ya no se va a pegar. Y va a ir quedando exactamente así. Y sí, lo hice rápido porque llevo varios intentos. No pude. Les aviso que ya tengo como editar, así que ya haré la parodia de 4 babies o felices los 4. Ya ahí tomaron una sorpresa. Y bueno, me voy. Es que no me quiero ir. Quiero seguir jugando. Ja, nada, no es cierto. Lo que pasa es que no me quiero ir porque quiero estar con ustedes. Pero bueno, el tiempo se agota. Tengo que irme. ¿Qué más da? Y síganme en mi Instagram, que es Cita-García. Y así podremos jugar y jugar. Aquí mis amigos les dirán qué podemos hacer. Pueden meterse a tu Cita-García y ahí podrás hacer lo que tú quieras. Bueno, Leslie no sube publicaciones, pero si la sigues en Instagram, podrá mandarte un saludo en YouTube, ¿verdad, amiga? Ay, claro que sí, yo ya me metí, la puse en seguir y ay, me mandó un saludote. Me encanta. Hasta payasos la siguen, ¿verdad, amigo? Uy, sí, a mí me encanta.
Por eso la sigo y siempre me manda salud. Me quito, la dejo de seguir y la vuelvo a seguir. Yo que soy su perro. Guau, bueno, yo también la sigo. Aunque siempre me enseña sus videos. Pero bueno, les paso a mi amiga Pepa. No soy Pepa. Soy otra persona. Pero Pepa yo no soy. Ya vieron que pueden seguirme con mis amigos y también con ayudas de ellos podré hacer la parodia. Bueno, hasta la próxima.